Alai. Godt. Unnuk manna Iggavimmi aallakaatitsilerpugut angerlarsimaffitsinninngaanniit. Tassa imaappoq Paaliil Mølgaardilu ineqatigiippugut taavalu tassami kollegianiippoq ilinniartut inaanni taamaammat naammagittaarluta ajorinagu aamma nuannaralugu manna ini angivallaanngitsunnguugaluartoq aana iggaveeraannguaq tassa taanna atugassaqarput. Angerlarsimaannartariaqaratta allamukarsinnaannginnatta unnuk manna Iggavimmi maanngaanniit angerlarsimaffitsinninngaanniit tassami angerlarsimaffigigallakkatsinninngaanniit immiussissuugut. Ingasakkut siulliit kusanarnikuuakka, suppiliortussaavunga, taakku oqaluttuarissuukkit suussanersut. Taavalu aamma neqimik siatsisussaavunga. Tuttup neqaa. Taanna neqaannersioriarlugu siattussaavara, naatsiianik akorlugu, assigiinngitsunik akorlugu, soorlu tomatit, hvidløgit, ingefærit, tiilit, taakkua nuannarisakka, akuussuakka. Taava suppiliassara siuleqqiutissaq hvidvinimik suppiliussuunga. Ikinngutit, neriuppunga ajunngitsusi angerlarsimasusi. Aamma peqqussutigineqartut naalallutigit taamaattariaqaratta naammagittarluta inuunerput ingerlakkutsigu nuannersumik immertaqattaartarlugu nuannernerussaaq. Aamma aqajaarput isumagillattaarlugu. Qerititsivimmituutigut, nullittaartitsivimmiituutigut allallu atorluarlugit. Sorpassuarnik assigiinngitsunik akuulaarlugit nerisassiarisinnaavagut. Takoriartigu. Takuat aana tassa tuttup neqingaatsiarsua, neqeroorujussuuvoq inunnut arlalissuarnut tassani ingasoqarsinnaavoq. Kisianni massakkut neqerannersiorniarpara pissutigalugu siatsivimmik siattussaagakku. Taava imannak aggumik saalaaginnassuara. Takoriartigu. Tassa taanna atorusunneruara uku neqi qanorluunniit piiarneqarsinnaagamik atorluarneqarsinnaapput aqagukkunni, aqaguagukkunni suliaralugu immikkoortorneqarsinnaapput atornianngisakka massakkut illuarattalaaginnarsinnaavakka. Taava una neqqarinnersaa soorlu takusinnaavarsi ataasikullassuuvoq. Tassa taanna kusanarluinnarpoq. Neqitaa kusanarluinnarpoq. Taanna tassa taanna sianniarlugu eqqarsarpunga. Mamarnerpaasarpoq tunnoqartilaarlugu kisianni massakkut una tunnoqarpallaannginnami taamaammat neqinnaatillugu siassuara akoortussaavara. Taanna uunga ilaarlugu allanik utaqqiisaa suliaqaqqaarniarallarta. Uku naatsiiat marluk atussuakka tassa qalipaajarnikuuakka. Taava naatsiiat imaattuupput tassa spaghettikartoffelit. Taava taakkua siatsivikkut siassuakka kisianni isikkunitseqqaalaariarlugit. Unannguaq savik atussuara. Illuatungaatigullu, illuatungaatigullu taamannak napparsinnaanngorsinnarlugit. Taava takeqatigiissinniakannerlugit uanga imaattortarpakka tassa sassaalernissaq eqqarsaatigalugu soorlu angerlarsimaffimmi aamma illinnartuliortoqalaarsinnaagami. Taakkua ammalorsaqqaalaassuakka eqqarsarama aana ammalorsaqqaalaarusullugit. Kusanarnerpaarsuusariaqanngilaq kisianni uunnermini aamma ammallorissiartortussaagami aajuna taamaasilluni ammallorissiallalaarpoq. Aajuku, naatsiiat atugassakka aappaanut aappaa, aappaanut aappaa, kisianni qeqqatigut avikkumaarpakka, aamma taakkua, uatilaaq, aamma allatut siatsivimmut sialaariarlugit, taava kisianni aamma suliaqartussaavakka takussuarsi. Aajuku naatsiiat sinnikka, takusinnaavasi aatsaannguaq piiakkakka, ingissanngilakka, suppiliassannut, Massakkut suppiliarisannut akulerutissavakka. Taava aserortertussanngussagikkit. Taava uunga ikissavakka. Tassa akuleruppakka suannut, tigunnut, taavalu tarajoqarpoq, taavalu taakkua atunngitsukkakka sinneruttut tassunga ikivakka. Uku naatsiiat naggataatigut qeqqatigut avikkumaarput ugguuna. Imaluunniit nammineq aggorneqarsinnaapput. Taava siullermik, taava taakku siullivillugit assulaannguaq imatut soorlu annertulaartumik. Nuliarallarfiunngilaq. Punneq soorlu ima annertutigisoqannermik ila. Uagut kalaallit oqaluttuartaratta opskriftit tamakku allattukkat malinneqarneq ajorpoq angarsuaq ukiuni tuusintilikkaani eqqaamaannarlugit oqaluttuamik oqaluttuamut ingerlasarami. Taava una. Tassunga. Tassa naatsiiat annertulaarpoq aqililluarsinnaanerunissaa. Tassani pissutaaneruvoq. Rosmarineq. Tassa taanna assut tipigissaataalluartarpoq uunga ikissavara, uunga inuitsuutiinnarlugu. Taava taassuma naatsiiat tipigissassavaat oorutaarnermini. Aallaqqaammut sakkortusaarlugu taava ikkutinnginnerani sakkukillissavakka taanna. Taava naatsiiat imannak oorusaaqqaaginnassapput. Suu. Arraa puigoraluaqaakka naatsiiat aamma hvidløgilerlugit mamartorujussuupput. Hvidløgit tassa puttassuupput. Sunulluunniit akorineqarsinnaagamik. Perliliorpunga naamanermut. Tassaakku hvidløgit sunulluunniit tulluuttut. Eqqumiikkaluassusi uaniittut. Kisianni taakku taasarpaat bananskalotteløg. Taakkua taamani taaneqartarput. Tassa qallunaatut imaluunniit, tassa taakkua atussavakka, uuinnassavakka taakkua ingaaqqamut. Imaalluni. Aika tuassakka. Taava hvidløgit tiilerlu akussakka salereernikuuakka suppimut akussakka utaqqisaa piareersissavakka. Taama hvidløg taamatut ataaseq. Uku piareerput. Minnerunngitsumillu soorunami ingefærreq, ingefærreq uanga mamarsuarpoq. Assorsuaq. Taava alussaatereernguamik aamma siullermik taanna taamatut takutinnikuuara, unnuk manna illavimmi aallarteqqaarmat. Pisariaqanngilaq savimmik aggornissaa. Taava ugguuna qeqqatigut aamma minna aggulaaginnarlugu. Ingefærreq, tiili taavalu imaattoq hvidløg aggorpakka. Taava ukua aatsaannguaq aggukkakka suppimut, suannut, tigunnut allanullu akulerutissavakka. Tassa suppi taamaattut sivisuumik uuttarpara. Pissutigalugu kimia anillalluarniassammat. Taava ugguuna qeqqatigut avissavakka. Taakkua suli uunarnerani mannimmiitissavakka. Mannimmiitilaarlugit. Mannik immulerlugu. Immannguaq immulilaarlugu aalannikuuara. Mannik ataaseq naammarujussuarpoq. Taava raspinut takusinnaavasi ukua. Tassa taakkua raspit atorpakka. Natsiat uulialilaarlugit annertunngitsumik kingumut punnilaqqilaarlugit. Natsiat ukua taava aatsaannguaq takuarsi sulernerikka taava inussiassuakka. Sakkortuallaanngitsunnguamik. Tassa natsiassagut aajukua aatsaannguaq illuatungaanut saateqqammerpakka. Taava aamma taamannak siullertaarusaassuakka annertunngikkaluamik. Tassami siarujussuarnik. Sissuarlugit. Taava aajuku natsiat taamatut aamma suliarineqarsinnaapput. Siuleqqiusiassara VVN-imik akussavara. Taavalu aamma laktosefri-mik, tassa laktosetaqanngitsumik, flødemik akussavara. Creme fraiche, taassuma aamma akussavara. Annikitsunnguamik. Tassa imaappoq. VVN-imik qalaarteqqaalaariarlugu taakku kingulliullugit ikkutissuakka tarajui ussillattaajutigalugit. Taava tiilitaqareerluni, ingefæritaqareerlunilu hvidløgitaqareerami immaqa taanna namminermi tassaneroq. Takoriartigu. Ukua piiarikannerput. Taamaasilluni. Tassa naatsiartai piuminartorujussuanngoreerput. Taava uuminnga sakkukitsunnguamik naqittaaterusaassuakka siullermik. Tassa takanunga seeq atorlualaaginnarlugu. Aamma piuminaalaarsinnaavoq. Taava una. Taassuminnga aamma kuerallittaassuakka imaattoq atortarpara naqittaassutigalugu. Tassa angerlarsimaffimmi amerlasuut ilisiatsissutit atorneqarsinnaapput. Annikitsunnguakkuutaarlugit imannak kuerartarpara naatsiiaq. Taavalu imaattoq suak. Tigullu tassani akueriipput. Taava tassunga naqittaaserusaartarpakka. Taamaalillutik aserorluassooq. Aamma qaavaniiginnarlutik aserorterput takusinnaavarsi aakkakku naqqaniillu aserorterluartorujussuupput. Taamannak annikitsunnguakkuutaarlugit aserortarput. Pisariaqanngilaq tamaavissuisa kisianni suppimik soorlu makkua peqataasussaanngitsut piiarusaartarpakka taamaasiornerani. Soorlu ami imaluunniit qalipaat, naatsiiat anginerit imannak pisariulaarsinnaasarput taamaammat piffissaq sioqqutingaatsialaarlugu suliassaasinnaasarput soorlu aqagu nerisitsiniaruit taakkua suliariinnarlugit. Taava punnermik ima annertutigisoq atussavara takanunga nakkartillugu. Taava siullermik VVN-imik takusinnaavarsi qanoq annertutigisumik akussagiga. Sulalaannguaq. Suu, taava qalaartissooq. Taanna qalaartissooq imigassartaata katannissaata tungaanut ikkutissavarput. Uuminnga piskiflødemik ilalaassavara. Annertulaartumik missaa. Tassa immaqa tamatuma missaani annertutigivoq. Taavalu aamma uuminnga creme fraichemik akulaarlugu. Alussaat marluk naammapput. Suu, suu. Ingasup eqqaamaannassavaa suna amigaatiginerlugu. Una sukkulilaarneqarsinnaavoq sutut isumaqarfigigakku. Taava sukkulilaarpara honningimik Kaarinik. Kaarilaarlugu. Cayennepeberit sakkortunerulaalaarsinnaagami. Qalakkiartornerani pingaaruteqarpoq ussislattaaginnaavinnissaa. Suna amigaataanersoq paasiniassagatsigu. Uanga marluinnarpara. Suppi eqqumiikajaa ilaa tassami. Kisianni aamma. Inuit. Qimappoq. Ilaqalaarsuaq. Au! Saap! Naa. Tassa iluaniipput inuittai suliuk uku uumasut friskit. Tassa taakkua imaattoq. Assorujussuaq nakuupput. Assaannarmik amuarlugit qasunartorujorujussuuvoq. Taanna naqqatigut kanuunu. Tuuni. Aana nerpittakkaalaakassaavoq. Mikisut nalunartunuku. Angisoorsuarmiilluni nerpittaqarneruvoq. Asut, inequnaq. Uiluit arfinillit sojamik kuilaariarlugit. Taamaaliinnarlugit. Taavalu qasittuliinnarlugit. Annikitsunnguamik. Taavalu immannguaq nammineq tarajulianik. Paarnatallit. Nipisaq. Nipisaq arnarluk. Tassa taassuma nerpittaa ingiinnarneqartartoq, aali eqqaannarneqartartoq. Mamartorujussuuvoq, Japanikkunni akisoorujussuarmik nerisassiarineqartarpoq. Toriarlugu. Siuleraq. Uiluit pingasunngorlugit. Uku nerpiit mamartorujussuupput ooqanngitsut. Annertunaagassaanngillat sakkortulaarsinnaagamik. Takanna. Una neqeq siatassara qasilittunik. Qasilittunik illuatungatigullu, illuatungatigullu. Tarattunik. Tarattunik qaavatigut. Issutilaarpara, issutigalugu qaava iluatungaa aapatilaarusukkakku. Taava uatsilaannguaq punnilissoq kingusinnerusukkut. Una uulaarnikuuara. Siatseqqaalaariarlugu taava kingusinnerusukkut aatsaat punnilissoq siallualerpat. Kingutaarnat qeqqatigut avissaqattaalaaginnarlugit. Inuit marluinnaasussaagatta. Taavalu ukua imaattut Iluaniipput uertat, uertannguit taakkua. Aamma piginnassuakka. Ingerlalluarpaluppoq. Taava tomater. Tomater. Qeqqatigut aviinnarlugu taaginnarmik suara. Ja, aamma takissuseq piareerpoq. Qasilittaqarpoq, taajoqarpoq. Ilua aappavoq, aappatippara. Aappatippasissakku. Piareerpuna. Ilua suli aappalaartorujussuuvoq. Kisianni tuttuuna aappalluni mamartorujussuuvoq. Neqi, aana piareerpoq, annertoorujussuuvoq inunnut marlunnut. Taava ilua takusinnaavarsi imatut aappassuseqarpoq. Siappallaarnikuunngitsoq. Kisianni soorunami aamma, qanoq. Siallualaarnikuuvoq mamartorujussuusarpoq. Marlulluta nerissatta salaatiliarlugu. Taava naatsiiat. Naatsiiat qaavanut ilillugit. Balsamicomik annikitsunnguamik. Tungusunnittuuvoq una. Taava uanittut taakkua uunnikuusakka mamarluinnarput. Uanga mamarluinnarpakka immannguaq imannak imaaliulaaginnagassaapput. Taava qaavatigut kaaparsililaarlugu immannguaq. Tuttumut tullulluinnartugami soja. Taava sojamik aamma qaavatigut taratsilaarlugit. Neriaannanngorpugut. Nå, taamaalilluta unnuk manna angerlarsimaffinnguatsinni nammineq maani unnuk manna Illavimmi. Taamaalilluta namminerluta ingavugut, neriuppugut aamma ilissi namminerlusi angerlarsimaffissinni ilaquttasi nereqatigalugit imaluunniit qaniginerpaasasi taakkua nereqatigisinnaasasi unnuk nuannersumik atorsinnaassagissi. Takoriartigu qanoq pisoqarumaarnersoq. Ullut nalunaqaat, ullut naatsorsorniartorujussuupput. Errortorluartaratsi, inoqatisi paarisigit, peqqissumik inuuneqarnissassinnik tamassi kissaallusi. Ajunnginniarisi. Tulliani takuss.